Istina nije ono što želiš da bude, već ono što jeste. I moraš se prilagoditi njenoj moći ili živeti u laži. Moraš shvatiti da postoji više od jedne staze do vrha planine. Da bi pobedio u svakoj borbi, moraš se boriti kao da si već mrtav. Može delovati teško na početku, ali sve je teško na početku. Nemoj žaliti za onim što si učinio. Da bi znao 10.000 stvari, dobro spoznaj jednu. Ako ne kontrolišeš neprijatelja, neprijatelj će kontrolisati tebe. Stajanje u mestu je put ka smrti. Fluidnost je put ka životu. Ne čini ništa od čega nemaš koristi. Jedini razlog zbog kojeg je ratnik živ jeste da se bori, a jedini razlog zbog kojeg se ratnik bori jeste da pobedi. Sagledaj ono što se ne može videti očima. Danas si pobedio jučerašnjeg sebe, sutradan je tvoja pobeda nad manjim ljudima. Ne gubite vreme oklevajući ili razmišljajući nakon što ste postavili svoje ciljeve. Krajnji cilj borilačkih veština je u tome da ne moraš da ih koristiš. Možeš se boriti samo onako kako treniraš. Razumi štetu i korist u svemu. Teško je razumeti univerzum ako proučavate samo jednu planetu. Pravi ratnici su surovi jer je i njihova obuka surova. U borbi, ako naterate svog protivnika da ustukne, već ste pobedili. Korak po korak pređi put dug 1000 milja. Nemoj dopustiti da telo vuče niti da vuče telo. Vremenom sve stvari idu u vašu korist kada ih pratite otvorenog srca. Ako nema discipline, kako može postojati pravo ostvarenje ideala? Put ratnika je odlučno prihvatanje smrti. Kroz život treba da ideš bez straha, bez oklevanja, bez sumnje, bez iznenađenja. Ako neprijatelj razmišlja o planinama, napadaj kao more. Ako razmišlja o moru, napadaj kao planina. Oni koji ne mogu biti sami, ne mogu biti iskreni, ne mogu biti lojalni i ne mogu biti ništa. Možete napustiti svoje telo, ali morate sačuvati svoju čast. Da bi naterao bilo koga da odmah zažali što te uvredio, pokaži mu da te to ne dotiče. Svrha današnjeg treninga je pobediti jučerašnja shvatanja. Ako znate put, vidjet ćete ga u svemu. I najduže putovanje počinje samo jednim korakom. Poštuj Budu i bogove ne računajući na njihovu pomoć.